se han entregado a mi autoridad. La flota de la muerte está bajo mis órdenes. Los usaré para vengarme de la traición de Amon. ¿Y tu pueblo cree en tu causa tanto como tú? Lo que ellos crean no tiene importancia. Lo importante es que obedezcan. Tus métodos de mando son distintos de los míos, Alarak. Y sin embargo, quizá no solo podamos poner fin a la violencia entre los nuestros. Tal vez podamos forjar una alianza poderosa. ¿Eso crees? Mi pueblo es muy diferente del tuyo, jerarca. Los dos deseamos venganza. Y los dos somos protos. ¿No es suficiente? Muy bien. Entrégate a mi autoridad absoluta. Y quizás unamos nuestras fuerzas. No me provoques, Taldarim. Amon es un enemigo poderoso. Tu pueblo no podrá enfrentarlo sin ayuda. Pelearás a mi lado. Y juntos lo devolveremos al abismo. Veo que sí entiendes mi cultura. Por ahora digamos que hemos llegado a un nuevo acuerdo. ¿Los Taldarim han aceptado la verdad sobre la traición de Amon? Algunos sí. Otros no se atreven a cuestionar mi palabra. ¿Nadie quiere enfrentarse contigo en el Rakshir? Que se atrevan. Nadie podrá arrebatarme la venganza. Me estoy cansando. Ya hemos hecho lo que vinimos a hacer. Fija rumbo hacia Ayur. Llevemos la guerra a Amon. No te atrevas a darme órdenes, Alarak. Regresaremos a Ayur cuando yo considere que ha llegado la hora. Esperemos que ese momento llegue pronto. Artanis, deberías saber que yo no temo el presente de los Taldarim. Temo el futuro. Temo en lo que se convertirán si Amon cae. ¿Temes que nunca puedan integrarse a nuestra sociedad? Comparten nuestra sangre, pero no son como nosotros. Y en el fondo, tú sabes que quizá nunca cambien. Es cierto. Puede que el destino nos guarde una gran batalla, pero es un riesgo que debemos correr. Es un gran riesgo. El amanecer de una civilización protos unida requiere mucho trabajo. Como las hebras de un tejido, debemos unirnos para fortalecernos. Con solo pensar en lo que nos convertiríamos bajo la influencia de su cultura, cambiaríamos. Sí, cambiaremos. Y quizás ese sea tu mayor temor y no la batalla. El camino que nos espera aún no ha sido explorado, matriarca. Roana. La veo, Artanis. La verdad que Amon anhela esconder. Mientras sus hermanos, los Selnaga, descansaron durante milenios, Amon y sus seguidores descendieron a Ayur. Y él elevó a nuestra gente. Nos gobernaron como maestros, como dioses. Nos cambió, manipuló nuestra esencia, pero nosotros crecimos y escapamos a su control. Luego, él y sus seguidores huyeron a Cerus para crear a los Zerg. Los híbridos son su obra cúlmine. Selnaga falsos, creados a su imagen y semejanza. Ellos tenemos que... Roana, es demasiado peligroso. No puedes seguir así. No tengo opción, jerarca. Es mi deber saber la verdad, soportarla. Ahora lo sé. Este es mi propósito. No creas que lo que ha ocurrido aquí liberará al Arak de mi vigilancia. En ningún momento lo pensé, amigo. Si se atreve a traicionarnos o hace algo para perjudicarte, prometo teñir estos pasillos con su sangre. Bien. Confiaba en que sería así. Los Taldarim y Alarak se han unido a nuestra causa. Pero no podemos atacar a Ayur hasta que hayamos derrotado a los ejércitos de Amon. La fuerza Moebius controla el laboratorio de híbridos de Amon. No permitiré que esto siga. Iremos a Revanskar y destruiremos la estación antes de que Amon cree más abominaciones. Jerarca,
Mis templarios oscuros han rastreado a la fuerza Moebius hasta su base en el cinturón de asteroides de Revanskar. Muy bien. Carax, ¿qué sabes de sus defensas? El campo de asteroides es muy errático y protege el exterior de la base. La lanza de Adun no podrá pasar. Sin embargo, nuestros portanaves pueden atacar el corazón del complejo. Excelente, matriarca. Fijaremos el curso de inmediato. Amon se ha llevado mis ejércitos. Ahora me cobraré con los suyos. ¡Preparen las naves para el ataque! Jerarca, las naves de la Fuerza Moebius no se mueven a la posición de ataque. Algo no está bien. Penetraron el escudo. Detecto señales de camuflaje Terran en las cubiertas inferiores, cerca del núcleo solar. ¡Templarios, a mí! ¡La lanza de Adun no caerá! Carax, este ataque no puede interferir con nuestro plan. La fuerza Moebius no esperará un contraataque. Aunque no seas guerrero, tú conoces sus defensas mejor que nadie. Te encomiendo esta tarea, Forjafaces. Guía a nuestros portanaves hasta el complejo. Mis guerreros resistirán aquí. Como ordenes, jerarca. Han abordado nuestra nave. Necesito a los mejores guerreros aquí. Sé que no estás entrenado para la batalla, Forjafaces. Pero con tus conocimientos tácticos, puedes destruir este complejo. Ve, tengo toda mi fe puesta en ti. El complejo de Moebius. Tal como lo sospechamos, aquí es donde crían a los ejércitos híbridos de Amon. Las instalaciones reciben energía de 3 núcleos. Si los destruimos, desestabilizaremos el complejo y podremos arrasar con las estructuras restantes. Si posiciono nuestro nexo en la parte externa de la plataforma, los templarios podrán abrirse paso y entrar. Pero no hay rutas por tierra y los minerales son escasos. Por suerte, nuestros portanaves ya están listos. Con su ayuda, quizá logre mi cometido. Los protocolos de seguridad de Moebius han bloqueado esta plataforma. No deberían ser muy difíciles de descifrar. Si logro acceder, podré moverme a otras áreas de la plataforma y conseguir más minerales. Bueno, por lo menos aquí hay recursos suficientes para comenzar. La sombra. Eso es. Tengo acceso a los controles. La plataforma opera correctamente. Los controles de navegación que están en la parte superior derecha de la pantalla de mando me permitirán moverme en busca de nuevos recursos. Pero el enemigo debe estar cerca. Debería enviar algunas naves para que exploren la zona antes de moverme. Detecto que varias Banshees se aproximan a nuestro nexo. Amon se ha despertado y nosotros con él. Carax, tenemos problemas para repeler el ataque de los híbridos sobre la lanza de Adun. ¿Has encontrado sus cámaras de ectasis? Según mis escáneres, hay 2 cámaras cerca. Parece que funcionan con solario, y en este momento nos sería más útil que nunca. Hay cosas con las que no se deberían hacer experimentos. Hemos destruido el núcleo de energía. Las reservas de energía de la Fuerza Moebius han caído al 66%. Excelente trabajo, Forjafaces. Sigue así. Las cámaras de los híbridos ya no existen, y el solario es nuestro. Mucho mejor de lo que esperaba. La red de energía de la plataforma está casi desconectada, jerarca. Solo queda un núcleo. Bien hecho, Carax. La nave está recibiendo menos ataques. En el nombre de amor.
Esa tarea te la dejo a ti. Carax, los cruceros de batalla de la Fuerza Moebius se están transposicionando lejos de la lanza de Adun. Sí, creo que los he encontrado. No importa. Nadie nos detendrá. Venganza. Hemos destruido el último núcleo de energía. Es hora de atacar. El arca. ¿La lanza de Adun está segura? Sí, Carax. Rechazamos a los invasores antes de que pudieran llegar al núcleo solar. Nuestros sistemas de armas están listos, a la espera de tus órdenes. Ha sido un honor servirte. ¡Fuego! El complejo de híbridos de Amon está en ruinas. Sus ejércitos de híbridos devastados. Y aún así, por el más efímero de los momentos, estuvimos al borde de la ruina. Resistimos gracias a las acciones de un templario valiente. En medio de la oscuridad, he visto una luz. He visto un brillo de esperanza. Carax, de los Kalai. Naciste como artesano de una casta de ingenieros, pero hoy eres un guerrero. Hoy, claramente, la era de las castas ha llegado a su fin. Hoy, todos tenemos que ser templarios. Esfuerzas por conservar esta existencia imperfecta, pero no me detendrás. Amon, he destruido a tu ejército Terran. Erradiqué tu fábrica de híbridos y recluté a tus sirvientes a mi servicio. Solo te espera la destrucción. Insecto insolente, no eres nada comparado con la salvación que ofrezco. Vendrás a Ayur y morirás. Se ha ido. Es tan arrogante. Así como él me ha visto, yo también pude ver su interior. Su forma está casi terminada y ahora espera que regresemos. Planea dirigir la gran flota contra nosotros. Hay una forma de evitarlo. Tenemos que eliminar la matriz psiónica sagrada que alimenta a Ayur. Si no, estamos perdidos. Si pretende usar la Armada Dorada para impedir que destruyamos su cuerpo, entonces tienes razón. Destruir la matriz psiónica es crucial. Parece que tu conexión ha sido más que útil, pero ya es hora de que te liberes de las ataduras del recuerdo y de Amon. Es hora de que te separes del Kala. Es el único camino. Debes liberarte del pasado Roana y unirte a esta nueva era. Por los de Elam. Tenemos que partir hacia Ayur. Arrogancia. Demasiada certeza de que podían controlar lo que no comprendían. Con los Terran el problema es siempre la arrogancia. Acércate mucho a un agujero negro y lo lamentarás. Nosotros pensábamos lo mismo de los Taldarim Alarak. Pensábamos que eran esclavos obedientes y estúpidos.
Y nosotros pensábamos que ustedes eran débiles, impuros y despreciables. Y aún así, ahora estamos juntos. Quizás nos equivocamos con la fuerza Moebius. Quizás había otro camino. ¿Qué problema tienen ustedes, los templarios, que siempre dudan de sus decisiones? No, Artanis. La única opción era el exterminio. Los híbridos son implacables. Roana, antes de liberarte de tu unión con el Kala, ¿viste algo más? Sí, vi el final de Amon. Cuando los primogénitos crearon el Kala, los Selnaga despertaron de su letargo y sintieron una ausencia dentro del mismísimo vacío. Descubrieron a Amon y a sus seguidores en Cerus y estalló una guerra divina. Amon liberó al enjambre. Y el enjambre consumió a los Selnaga. Solo quedó una fracción en Ulnar. En la confrontación final, Amon cayó, pero no lo derrotaron. Regresó al vacío y lo llenó de su odio. Su sirviente, Narud, pasó eones buscando un cuerpo para albergar a su maestro. Los híbridos. Un escalón hacia el huésped que ahora forja sobre Ayur. Su obra ya está casi terminada. Aún estamos aquí, Roana, y podemos vencerlo de nuevo. Las hazañas de un templario son dignas de ti, Carax. Durante toda mi vida me he entregado al arte de la creación. Mi campo de batalla ha sido el diseño. Una batalla contra los obstáculos que entorpecen la optimización. Soy forjafaces. Esa siempre será mi primera función. Pero los tiempos cambian, y hoy los que no son templarios de nacimiento pueden alcanzar ese rango a través de sus hazañas. Entonces prepárate, templario. Te necesitamos. Jerarca, los purificadores están impresionados con tu liderazgo. No ven la hora de enfrentarse a Amon. Amigo Fénix, están igual de impresionados con el tuyo. Sí, han decidido seguir mis órdenes. El liderazgo es algo nuevo para mí, como todo lo demás. Yo no tenía intenciones de convertirme en jerarca. Cuestioné la decisión. Creía que tenía que haber alguien más digno. No caigas en las mismas trampas mentales en las que caí yo, amigo mío. Los purificadores te siguen por una razón. Así como los Daelam ahora me siguen a mí. Si no confías en ti, tomarás malas decisiones. Estás en lo cierto, jerarca. Tus palabras son dignas de un líder. Tantas pérdidas, tanta destrucción. Pero todavía hay un rayo de esperanza. Destruiremos el huésped de Amon y lo echaremos del Kala. Los templarios no dejaremos de luchar. Por Ayur. Hermanos, hermanas, ha llegado la hora de nuestro ataque. Vaya, esto sí que es un milagro. Roana ha utilizado su conexión con el Kala para revelar el plan de Amon. Está forjando un cuerpo híbrido para habitar, y existe en su interior y en el Kala. Pero hasta que su forma esté completa, será vulnerable. Debe recurrir a la Armada Dorada para defenderse. Aún podemos impedir que se transposicionen a Ayur. Debemos desmantelar la red de transposición. Eso nos dará el tiempo que necesitamos para destruir el cuerpo híbrido de Amon. Muy astuta. Cuando solo le quede el cuerpo de los templarios como vehículo, liberaremos la piedra y eliminaremos a Amon del Kala. No lo contendrá por mucho tiempo. No, pero será suficiente para que nuestro pueblo corte su conexión con el Kala y para arrojarlo a él de regreso al vacío. Ese optimismo es peligroso. Podríamos destruirlos a todos desde nuestra órbita sin desperdiciar tanto tiempo. ¿Cómo te atreves a sugerir que destruyamos a nuestro pueblo? No lo aceptaré, Alarak.
Nos enfrentamos a un horror inimaginable, pero debemos resistirlo. Prepárense. La confrontación final está cerca y la enfrentaremos sin dudar. Tu gente está perdida, Artanis. Sé que quieres salvarlos, pero es imposible. Tenemos que concentrarnos en la destrucción de Amon, nada más. Destruiremos el cuerpo de Amon y luego liberaremos a mi pueblo del Kala. Así volverá de nuevo al vacío. Es una victoria que podemos conseguir. Es un disparate y un riesgo que no necesitamos tomar. Tenemos que erradicar a los protos, incinerar su mundo con todo lo que quede en pie. No, Alarak. Si existe la posibilidad de salvar a mi gente, la salvaremos. No te atrevas a desafiarme. Por supuesto que no, es solo un consejo. Pero si no es bien recibido, entonces no diré más. Ayur, parte de mi pueblo contempla esta tierra por primera vez. Nacieron en Shakuras y solo conocen nuestro mundo natal por las historias. Podrán contemplar su mundo mucho más ahora que el poder de la piedra está a nuestro alcance. Zeratul decía la verdad. Nos ha guiado hacia la esperanza. Así es, aunque no de la forma que esperábamos. Aún así, su devoción incansable nos ha regalado esta oportunidad. Por eso, merece mi honor eterno. Y el mío. La matriz psiónica se encendió por primera vez hace 3000 años. Es extraño. Fue un evento muy jubiloso, pero todo lo que sé sobre él lo aprendí de la historia escrita. No siento el recuerdo. No puedo contarte sobre la dicha que sintieron los protos cuando el primer pulso cargó la matriz psiónica, ni sobre la cascada de pensamientos que bañó al Kala y a las mentes de los orgullosos Kalai. Y aún así, sabemos todo lo que necesitamos sobre esos días, Roana. Sí. De todas maneras, debes entender que tener tan poca experiencia para recordarlo, mi informe quizá tenga algunas fallas, algunas imperfecciones. Quizás esa sea la verdadera forma en que deberíamos ver la historia, sin certezas, solo a través de la era que vivimos. La piedra está reaccionando a las energías del vacío que hay en la superficie de Ayur. Pero a esta escala tiene que ser... Amon. ¿Cuánto falta para que la piedra esté lista? No lo sé. Solo se ha utilizado de esta forma una vez. La piedra ha sido claramente alterada. Es probable que el responsable sea ese tal Narud que se menciona en los informes del ingeniero Terran Swan. Se adaptó para drenar las energías del vacío que albergaba Kerrigan y almacenarlas hasta que se pudieran redistribuir para revivir a Amon. La posibilidad existe, pero el artefacto no se creó con la intención de almacenar toda la energía de un Xel'Naga. Encontrarás la solución, Carax. Si algo he aprendido, es que no descansarás hasta haber encontrado lo que buscas. Eso me da confianza. Gracias, jerarca. Pero es posible que esta tarea me supere. La piedra se pensó como contenedor, no como prisión. Los recuerdos que tengo de Ayur son tan palpables. Todavía siento las brisas cálidas de Aldera. Siento cómo el sol me penetra los poros. El concilio de los magistrados también me llevó a Aldera cuando era aprendiz. Fue allí donde encendí mi primera cuchilla psiónica. Fénix tuvo la misma experiencia. Fue un momento de gran orgullo. Sintió que tenía un propósito, que su existencia tenía sentido. No veo la hora de pisar por primera vez ese lugar que él tanto amó. Los recuerdos que tienes pertenecen a otro lugar. Ese mundo ya no existe. Entonces construiremos un mundo mejor sobre las ruinas. Se puede acceder a las estructuras de energía de la matriz psiónica desde 3 ubicaciones de Ayur. Debemos dividir nuestras fuerzas para destruirlas.
Coordinaré tus esfuerzos y los de tus ejecutores desde la lanza de Adun. Podemos comenzar en cuanto estés listo, jerarca. La matriz psiónica es el corazón vivo de Ayur. Está formada por un entramado de cristales Kaidarin incrustados en la corteza planetaria. Solo se puede acceder a sus estructuras de energía desde 3 puntos. Si los destruimos, deberíamos poder desactivar la red de transposición. Enviaré 3 unidades. Destruiremos la matriz antes de que Amon pueda traer la Armada Dorada hacia Ayur. Corazón, Alarak, deben entrar en la ciudadela del Ejecutor para alcanzar la primera estructura de energía, pero la ciudad está infestada. No importa. Purgaremos Antioquía de los Ser. Incluso si tengo que hacerlo yo mismo. Así que estos son los Ser que te vencieron. Patéticos. También caerán ante mi poder. Dime, ¿cómo hicieron para perder a Ayur contra estos animales? ¿Saltaron y les destrozaron las naves estelares? Los Ser supieron ser la peor amenaza imaginable para mi pueblo. Solo un tonto los subestimaría. En ese caso, me rindo ante la sabiduría de una tonta. No quiero ni imaginar lo que harías sin mí. Estás por averiguarlo. Esta puerta está sellada desde el otro lado, y me deslizaré entre las sombras para abrirla. Nazberu Sadar. Los enemigos nunca me verán. Neraz Julio. Vigías supremos. Ellos detectan mi presencia. Tengo que esquivarlos. ¿Ya terminaste? ¿O debo seguir masacrando Ser por aquí? Habla. Listo. La puerta está abierta. Al fin. Continuemos. Nuestro camino está bloqueado. Creo que debo infiltrarme en las fuerzas enemigas para despejarlo. Esos mutaliscos se están agrupando. En tu lugar, yo haría todo lo posible por pasar inadvertido. Habla. Casi hemos alcanzado la estructura de energía. Avanza, señor Supremo. ¿Tú dándome órdenes? La cámara interna está completamente sellada. Mi sigilo no nos servirá aquí. Entonces intentemos un método más directo. Protégeme mientras me preparo. Seguramente los Ser percibirán el aumento de poder. No malgastes mi tiempo. Queda poco tiempo. Ya casi. Solo un poco más. Increíble. No solo destruiste la puerta. Los Zerg y la estructura de energía ya no serán un problema. Comunícate con los demás y cuéntales sobre la victoria que les he otorgado. Roana, Alarak y yo hemos destruido la estructura de energía. Avísales a los demás que pueden iniciar la misión. Caras, Fénix. La pérdida de la primera estructura de energía no pasó inadvertida. Los híbridos se han reunido para defender el área. ¡Perfecto! Sentirán toda la fuerza de mi ira. Todo a su debido tiempo, amigo Fénix. Los híbridos no son un enemigo menor. Si vamos a enfrentarlos, necesitaremos ayuda. He pasado mucho tiempo estudiando las energías del vacío. Debería poder recuperar las estructuras y unidades robóticas de Amon. Entonces reunamos nuestro ejército y los híbridos caerán ante nosotros. Un inmortal. No puedo liberar al piloto del control de Amon, pero creo que puedo controlarlo. No detecto ninguna unidad robótica adelante. Creo que este sería un buen momento para transposicionar algunos cañones de fotones.
La estructura de energía se encuentra más adelante, pero las inmediaciones del templo son extensas. Centinelas, inmortales, colosos, hostigadores. Deberíamos reclutar la mayor cantidad posible antes de continuar. Puedo tomar el portal y el complejo de robótica en esta área. Así podríamos complementar nuestras fuerzas con cualquier unidad que elijamos. Excelente plan. Siento curiosidad, Forjafaces. ¿Podrías controlarme a mí? Si tus sistemas cayeran en manos de Amon, sí, creo que podría purificarlos. Detecto una plataforma de apoyo robótica cerca. Si la recuperamos, podremos construir colosos. Mis sensores indican que hay muchos hostigadores adelante. Reclutarlos es muy arriesgado, pero su poder de fuego sería de gran valor. Ahora sí, los híbridos no tienen ninguna oportunidad. Creo que tienes razón, amigo Fénix. Vamos a la estructura de energía. Coincido. El camino está despejado. El progreso es de los valientes. Su cruzada ha fallado. Sus hermanos y el amo son una misma carne. Ahora que los híbridos han caído, podemos destruir la estructura de energía sin problemas. Listo, pero la matriz no fue diseñada para desconectarse así. Ha liberado una enorme descarga de energía psiónica desde la superficie de Ayur.